Kasi posili kong pini singrum nang kok ma. Tapi atoy beri kong kailong pelang tielong itu gese lemangku atau bang litum tubi poncora tum si beket hengi ke chokro tante asabu chekera mimi ason si man lasi kadok kabe litum dake komane song cipunang nelo nim cipunang nelo litum karbi akhai bansi bang ere nga paso lo bisi litum kadok kabe karbi tum kami laso aja ini laso kamu sistemi kadok kabe karbi anglong karbi akhai butuman ke kadok kabe sistemi nang itu bangon nang barno cesong lo nang ati litum han justice long bag nai kasi kadok kabe ning sistem litum aja fit cesong lo nang lans pensi ni lam ting ton pokok lo kadok solo pati lo kok na la pensi seperti karbi atum sujok na kok Ni batahin ni ano pa. Ibu endo. Tenang tu ala. Chắc là nhìn nó rất là phát triển này.